кемшілігіңізді сізбен тікелей байланыста жұмыс жасаған адамдар білетін шығар, яғни тойда, съемкада, концертте деген сияқты. Сіздің енді Инстаграм парақшасында, әлеуметтік желілерде комментарий ретінде, пікірлер ретінде, жағымсыз пікір ретінде жазып отыратын шығарсыңдарды. Солармен сіз жұмыс жасайсыз ба? Қалай күресесіз? Банға жібересіз бе, қара тізімге жібересіз бе, әлде жауап бересіз бе? Иә. Жауап бермеймін сынға. Бірақ өзіме керегімді алам. Өзім керек деп санайтым да, өзіме алам. Ал егер сәл шектен шығып бара жатқан көрсем, кейде блокқа қоям, блокқа қойып, мені үйреткен Мадина Садуақасова.